Good evening, brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Hearts all filled with sadness, sing to call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. Like you, I long to be evermore in His rest, now and eternally. Love's source has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ, our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love.
Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni, naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ka mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please rise for the Angelus. The angel of the Lord declared unto And she Mary, conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na banggi sa indo mga tugang, ngunyan Huwebes sa ikaduwang semana sa ordinaryong panahon, isabay niya ito ang mga minasunod na mass intentions. Misa pa sa salamat, kan mga minasunod, Hesmundo family, Mrs. Leticia Lopez and family, Lalaine Grajeda, Josephine Herrera Granatin, J.R. Liana and family,
Jessa May Molinilla, Mr. and Mrs. Dennis Kua and family, Arroco family, Lenny Lozares. Special intention for good health, healing, and fast recovery of Syla Camille Balines, by Syla Camille Balines. Special intention offered by DCS. Special intention also offered for continuous healing of May Joan Hesmundo and Milagros Hesmundo by Hesmundo family, for healing and complete recovery of Belen Amurao, offered by Daughters of St. Jude, for work and career by Peralta family. Special intentions also offered by the following: Mary Laling Grajeda and Cheryl Buen. For the eternal repose of the following souls: second death anniversary of Rodwin, offered by Jasmine Magdao. For the soul of Miguela, offered by Jean Banyares Labalan and family. For all souls, offered by Jasmine Magdao. For the souls of Jose and Asuncion, offered by Manjares family. And for the souls of Malu and Victoria, offered by Onato family. Matindog na po kita gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Pagkaroon sa kagurangan at pagdaraan sa iya, inigon nun yan. Pagkaroon ang mawalasin sa taon, ang Diyos sumalangin na. Pagkaroon ang wikaran kagurangan, gabos na kanan. Irokyang sa biyag na kinaban, ang Diyos siyang naglalang. Ang Diyos siyang naglalang. Ayon man natin sa banal na misa, si Father Dave Ramoso na nag-celebrate kan sa iyang 32nd priest anniversary. Sa ngarang ka nama, sinaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sin katoninungan ni Jesucristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, antan sa mga kasalan, tangani magkanigo kita sa pagsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, karagkasala ako din makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabaya. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Mayarak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tamang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pagurang
pamibig kita, Diyos na sa moyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagkadiyos sa paagikan paghulit nin sa imong apostol ni San Judas Tadeo. Itugot mo na sa sayang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpan magtubod sa imo. Iniinagad mi sa ngaran ni Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay nagahade sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateo niya to, ni enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro ni Samuel. Pagkagadan kan Filisteo, nagpuli na si Saul asin si David. Si Hading Saul, sinabat kan mga babae hala sa mga banawaan nin Israel, nag-aarawit asin nagsasarayaw sa tugtog nin gimbal patin lira asin maugmang pagkurahaw. An mga babae nag-arawit, nagadal ni Saul an sa iyang mga rinibo, si David an sa iyang manampulong ribo. Naanggot si Saul huli kaini, sabi niya, manampulong ribo an itatao ki David, alagad manang ribo sa nasako, ano pa ang mapapasaiya, kundi ang pagkahade? Puon kaidto, maraot na ang paghiling ni Saul ki David. Tinaraman ni Saul ang sa iyang aki na si Jonathan, asin ang gabos niyang surugoon, nagadanon ninda si David. Alagad, si Jonathan, namuot na gayo ki David, kaya pinatanidan niya. Si Saul na sa kuyang ama, nagmamauot na gadanon ka, kaya mag-ingat ka sa aga, magtago ka. Dangan iibahan ko ang sakong ama duman sa kahiwasa na sa imong namumugtakan. Kahurunong ko siya dapit sa imo, asin ipaisi ko sa imo ang sakong manodan. Si David pinag-omaw ni Jonathan ki Saul na sa iyang ama, ang sabi niya, daiman lugod magkasala an hade laban ki David na sa iyang surugoon, huli ta daiman siya nagkasala tumang sa imo, at ngani an sa iyang mga gibo nakatabang nagayo sa imo. Itinaya niya an sa iyang buhay, kan gadanon niya an Filisteo, asin an kagurang na nagtaon nin dakulang panggana sa bilog nin Israel. Nahiling mo iyan asin nag-ugma ka. Ta daw tabuot mong pabuluson ang dugo na daing sala. Ta daw tabuot mong gadanon si David na dainin dahilan. Dinangog ni Saul ang tingog ni Jonathan asin nagsumpa. Buhay ang kagurangnan, dai siya gagadanon. Inapod ni Jonathan si David asin isinaysay inigabos. Dinara niya si David ki Saul asin giraray, naglingkod sa hade siring sa dati. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagsasarig ako sa Diyos, dai ako nin matatakutan. Nagsasarig ako sa Diyos, dahil ako nin matatakutan. Kahiraki ako, O Diyos, tad dinadaguso ako kan mga tao, bilog na aldaw, pinapasakitan asin inaapi ako, pinipiot ako kan sa kumakaiwal, bilog na aldaw, dakol ang sakuyang mga kalaban. Nagsasarig ako sa Diyos, dahil ako nin matatakutan. Nabibilang mo ang sakong mga horasa, nasasaray mo ang sakong mga luha, dai daw iyan nakakalagda sa imong libro, ngapit masiribog ang sakong mga kaiwal, kun maapod ako sa imo. Nagsasarig ako sa Diyos, dahil ako nin matatakutan. Ngunyan aram ko na ang Diyos kaapil ko, ang sa iyang tataramon sa kong inoomaw, sa Diyos minasarig ako, dainin pagkatakot, ano ang magigibo nin tawo tumang sako. Nagsasarig ako sa Diyos, dahil ako nin matatakutan. Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus kay bansay mga disipulo nagpasiring sa pangpangkandanaw,
Sinunod siya rin kadakol ng mga tao, hali sa Galilea, Judea asin Jerusalem, sa Idumea asin Transjordania, sa mga runa nin Tiro asin Sidon. Nadangog ninda ang mga bagay na sayang ginibo. Tinugod niya ang mga disipulos na mag-andam nin sakayan. Tibaad kon dagusoon siya kan mga tao. Ulita, kadakol ang sayang na sa iyang binulong. Gabos na mga may helang nakikipag susuan nganing makaduot sa iya. Ang mga marimpot na espiritu kung nahihiling siya, minadapa asin minakurahaw, ika, anakin ng Diyos. Alagad pinatanidan sinda ni Jesus na dahi niya, dahi siya ninda ipagpamidbid. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Maray na hapon sa Indo, na hinanyog niya ito sa Ebanghelyo, nagkapirang punto, manangod sa ordinary day kan kagurangnan. Sa iyang ministeryo, sa iyang pag-utob kan sa iyang misyon na iligtas ang katawohan sa kasaalan asin karatan. Ang mga elemento kang aldaw, usually, itong pagbulong niya sa mga naghihelang, asin mga paghulit, manangod sa kahadayaan ni Diyos, and special way sa pagpalayas kan mga marumpot na espiritu. So ini po sa mga tulong basic na ginigibokan kagurangnan, alagad sa nadangog tasangod niya sa Ebanghelyo, garo na kuluno ng fans ang kagurangnan. Sikat na siya, no? Pwede na garong sumali sa, ano yan? Bahay ni Kuya, collab, o showtime. Pero dahil may kaipon ka ni kang kagurangnan, no? Precisamente, sa ending baga kang gospel, nagsasabi na dahil ngaya pigbawalan ni Jesus na sabihon na siya ang Kristo, siya ang Mesiyas. Ta siguro, mas madakol pa sa mga tagahanga. Pero bako man ang rason, kundi nan kagurangnan, habo na magkagulo, dinulita kadakol o nagkapira ang mga ideya manangod sa maabot na paratubos o Mesiyas. As in, day duman sa mga ideas ang sa iyang sa diring style ng pagka-Mesiyas. Ang Mesiyas na nagsasakit, ang Mesiyas na handang magtao kang buhay, ang Mesiyas na mismong akin ng Diyos. So perhaps so mga garo mga heroe, mga from the ranks of the soldiers, kadakol man magangger ang linaugan kang Israel, asin ang mga medyo leader man duman, yung man ang pig-expect na mabaralik, asin one of these will become the Messiah. No? Pero dahil na aram kang mga tao na ang pigasabing Messiah should really come from God, no? From the heaven. Kaya lang, siyempre, kung aling heaven, may relasyon sa Diyos, as in, dahil pwedeng magadan, no? O maging maluya. So, dahil pa inarap ka mga tao, kaya careful si Jesus na maaraman, o siya mismo magsabi. Kundi, naghahalat siya na out man lugod na sa paagi kang mga milagrong, ginagpigibod niya, pagkakansainda, siniba pang mga gangalasan na nailing, no? Itong paglakaw niya sa ibawon kan tubig, pagpali kang mga marumpot na espiritu sa mga sinasaniban, etc., etc. Iniman sa na mismong gibo ang madaras sa iya sa siguro pag-ako sa iya na iba ang pagka-Mesiyas niya.
siguro magayon manahiling o na kung ikasikat na, ano ang magiging kaugmahan mo? Siguro, para pirma ka kay autograph, siguro mga imbitasyon, nasa itaas ka na, dahil ka na nakakahiling sa baba, and many other accompaniment ng sarong sikat o celebrity. Pero si Jesus nga naghahanap kubli na lugar, so makakapagpangadyi siya, makapagropuro, instead of signing autographs or mag-appear sa TV, kung ano pa man, ninulita abo niya kang harog na kasikatan. Mawawara sumisyon niya na ang tao na nadadara kang kadikluman, kang kasalan, di nakakapokus sa kagurangnan. Kaya abot niyan sa pagi kang kapagumbabaan niya, may balik ang tao sa pagdusay kang buhay. Not really by dying on the cross, but siguro sa pag-inda o pagtios kan ano man na pinapadara sa indang problema o little difficulty from God. Tayo ni ang makakatabang sa tao na ang mga kaugman sa kinaban, baka uman ang para sa inda. Precisamente ang pagkakristyano, pigahalian sarong nagtutubod kay Kristo to the lures, attraction of the world, na pigasabita can be divided into three: fame, glory, money, riches. Kung nagtutubod ka kay Kristo, sunod ka sa iya, dahil mo dapat hanapon ini na mga bababaw na mga kaligayahan na pigasabit ang worldly pleasures. Since the world takes you from Jesus, natural, magagalit man ang mundo sa imo kung talagang siseryosoon mo sa pagsunod sa iya. Pero on the other hand, hindi naman ang hulugan na talikuran mong mundo in the sense na anything belonging to the world would be a thing of hatred, no? Bako man karo, kundi na dahil ka magpadara sa mga padagka kang kinaban. In the words of the SBD, no? Motto, na ang kang sa kinaban, pero bako kang kinaabanon. You are in the world, but you are not of the world, no? Di mo sinusunod ang mga values kang kinaaban, although nakatira ka sa kinaaban. You have the duty not to be affected, no? Siyempre, pag na-influence kang kinaaban, dahil ka makasunod kay Jesus. Di ka daw siguro na punto, itong time ni Jesus for silence, for some prayer. Importante sa nagsusunod kay Kristo, na mantang kita pigdadara ni Kristo sa iya, pigdadara man kita ni Jesus sa iyang Ama. Kaya, paano kung dahil ka ng oras magpangadyi? Paano kung dahil ka ng oras mag-silence? Baribo ko ng kinaban. Kaya, dito na dadangog ang boses kang mahal na Diyos. Boses na sa nagkaro kang cellphone, kang media, social media. Siniba pang mga bagay na nag-aagaw kan sa tong atensyon. Maybe to focus more on things that concerns our spirituality, our search for God, for meaning in life. Sa kadakol na beses, minsan yaon sana yung kahulugan, yung meaning, pero dahil naman nahihiling, no? Halimbawa, when you give alms to the poor, no? Di ba dyan, mga makilimos sa labas ng simbahan. Bako manggaro,
just for the sake of giving something, kundi, kung titinan mo ang sarili mo, natatang ibang tao may helang, natang ibang tao dahing pera. Ako, igwaman kidikit, maugmaman ako. Pero bagaso, kunday so, site na yun, di mo nakita, karo day ka man matubod, mako-convince na sa isa mo mismong eksperyensya, medyo pinalain ka kang kagurangnan. Pero you have more blessings than that person na nahiling mo. Pero kung dahil mo pagkurupurupan yan, tatawan mo sana, dahil mo man i-relate sa buhay mo, dahil man kita natututo, di ba? But this in the experience, maliliit experience siya, sasabihan kita kang kagurangnan, kang mga deeper values in the world. Tayo mo man kayo magpunta sa Google para nga maaraman mang mga bagay na yan. Kundi, digdi baga nagtataram ang Diyos sa mga nahihiling ta, sa mga dadadangog ta. Because that's the way God communicates. No? Kaya, siguro, itong mga tinatawanin doon kang kagurangnan, natapig pahali so demonyo, sumaraot na espiritu sa mga sanasadiban. Saro da po ining pagpailing na ang dominance of God o ang pagbalik ang kapangyarihan ni Diyos garba sa mata kang tao. For some time, nataod kang maraot na espiritu, kamala may sinaraniban. Kung magkapangyarihan ang Diyos, dahil ko tangyan nangyari ito. Pero ako yan si Kristo. Yun ang saing papel na ibalik ang tao sa Diyos. And one of the steps is to cast away the demons, the devils inside people. And that's precisely what happened to us in baptism. Kang kita binunyagan, binawi kita ni Kristo sa kamot from the grasp of the devil. Nata, so devil, through the sin of Adam and Eve, iyo po ang nagpunla kang kasaalan sa tuya through original sin. Kung di kita binunyagan, kung di ang grasa ng Diyos, hawak-hawak pa kita kang demonyo. Pero dahil ko man sinasabi na because of baptism, dahil na kita completely free na kita sa demonyo. Hindi po. Kasi may kasalanan kita hanggang ngayon. Imbis na paalisin natin ang demonyo, winay-welcome pa nga natin, di ba? Sometimes. So, giraray, yaon ang grasa ni Diyos, may gagawin naman ng tao. So, anong ginibok ang tao? So, nagsurunod kay Jesus. Perhaps natuto sila sa mga kwento ni Jesus. Something was open to them na itong mga leaderess were not really that powerful and they were not faithful to their teaching. Nagtuturo ng iba naman ang ginagawa. So, that's not really teaching. Pero si Kristo, natutuhan nila na supig tuturo, nga hiling sa aksyon, asin, pigbibless kang kagurangnan. Ano daw ang mga gibuta, ganun man, para daw sa Diyos o para sa nasato. Ano daw, we share our blessings. Takadakol baka nagpapabless digdi, take exam o ano pa man. Pero sana, pag tinao naman kang Diyos ang balaog, kaya nang kita malingaw para sa yan na asparta, ang pag-graduate, ang pagkaigong trabaho, para kanino? Bako man sana para sa family, para po sa ibang ni-vice ganda, madlang people, para sa lahat. As long as there are people who are poor, who are crying for justice, o ano pa man na mamatayan.
lambang saro, may obligasyon. Bako man sana sa mga political leaders, gabos kita. Tagiraray, we should know that siring ni Kristo, kita ang mga Kristiyano na nagsunod sa iya, ang patutunguhan kang pagsunod na sa iya, iyon ang makatabang kita sa labang saro, both the welfare of the soul and the body. Di man pwedeng magparapangadji sa na, kundi so, pwede man na gibuon kang kamot, gibuon kang ano pa man yaon sa to. Our body can do many things. Tanganing itong pangangaipo kang lawas, kang katawan, kung pwesto kita kang katawan at kaluluwa, magigibo pareho. So Jesus does not want to liberate us only by the soul, kundi the whole body. Body and soul. Yan po ang double purpose kan sarong Kristiyano. Kaya whenever we pray, we also have to do something about the prayer. Nagahalat sana po ang tabang kang mahal na Diyos. Katabang man ni St. Jude, katabang ni Santa Maria, dakulunong kitang katabang sa langit. Kaya lang, dahil paglingawan, bako sa nang sararoan na tabang, kundi it's forever. Tanabidibid ang Kristiyano sa iyang generous na puso. Bidisyonan kita. Idinudulot niya mo ang arang asin at tinapay, kaning maging kakalon, din buhay na mayroon sa Magpamibig ka mga tugang tanganining sako asin sa indong atang, maakaw man lugod kan Dios amang makakaman. Ako, manlugod, kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Pagurangdan sa pagrumdom mismo kan kamurawayan. Ning sa imong apostol sa Judas Tadeo, ako an sa mong dolot, sindaron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas mga puso. Kinitaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos ay nakakaligtas. Danay si minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, uliki Kristo sa mong kagurangnan. Ta ipinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit nun, nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinsagod pa man, kay banbilog na hukbo nin mga angeles, dusay sa imo, anisip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo,
daga, panokan sa imong kamurawaya. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Malalaman minadigdig, sa ngaran kan katurangan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurang nanay kanagadan banal, borabo din ka boss nakabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami pabanala kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang nan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasuliban sa pasyon, nagkuhanin tinapay. Asin magpasalamat binaakini, tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako ka mo gabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggit sa pagkayaman kang kalis, singgerari na pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, sin mag-inom kay ni, taining kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurang na, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikaw ang dato. Kaya kami nagrurumdum sa iyong pagkagadaan, sin pagkabuhay liwat, ang dodolot sa iyong makagurangnan, kining tinapay ng buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya naman makagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilag na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mga Santo Papa, si Leon, ang sa mga obispo, si Joel, singang gabos na klero, siring manggirumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na ang pinapamibi, ginigirumdum sa misang ini, asin ang gabos na nagadaan. Langan ako asin sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sabang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalangan asing kamurawayan sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, simpi na tuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Haman niya mo, nayawan Sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagaan, siring sa langit.
At sa mong kakanon sa aldaw, tao mo sa muya ang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa moya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugbang paglaom asin pagdatong kan sa mong paradigtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan ni tinatao ko sa Indo, hare paglingaan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Torinaw nga nasin pagkamot ni Kristo, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Turugang ni Kristo, ang patinawan kita kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Mga tugang sa tunggurangnan si Jesu Kristo, pinadarakan Diyos, tanganin kita iligtas sa kasalanan sing karatan, Antonay na Mesiyas, kan gabos, siya nagpapara ang makasalan ng kinaban, pala na mga inaapod sa bagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magdaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay
Please all kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita. Oy, Diyos na Ama, sa imong Espiritu, namibig kami, lugod, ang sakramento na sa mong inako, ngunyan, daron kami sa imong ierokan, kung sainan sa imong apostol, sa nudas tadeyo, nagumuraway, ininagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 22,706 asin 05 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 4,414 pesos asin 75 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 5,638 pesos asin 60 centavos. Sa Domingo, Enero 25, iyo po ang ika-4 na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sain dadarahon tapo ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, duwang 5,000 pesos, 2,600, 550 pesos, apat na 500 pesos, PHSC Family 1,000 pesos, Vandolph Basilonia 500 pesos. Salamat po sin Diyos mabalos. Pinuda kita para sa ring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa mga intercession, pamibi, sa nudas tadeyo, kamo bendisyonan, sinampunon kang kagurangnan, sa ngarang kan Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinudutan na, Banal na Eucharistia, lakakunan sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.